Dari Mak Datuak Reno Sakti, papanjang juo nan iko, Sendang Dalam jo Bang Dadan, Inyiak Surau. Nan pantun buliah batuka, nan ayie antah ditujuan dulu, ya. Papanjang lah, ka Debo ni, tolong goyang deh. Papanjang dari Mak Datuak Reno Sakti, tolong naiak ka Debo ajo iko. Tapi ondeh-ondeh tu goyang stek, ondeh, ondeh aja ya. Dari Dalam Tari, sarato jo urang tuo gadang, papanjang lagu ko, salamaik malam, salamaik kontrol kapado Mak Dosnak nan hadir. Dari Dalam Tari, sarato jo urang tuo gadang. Lanjut, papanjang. Sasudah Kak Yanti Suliki, naiak pulo Rini nan baju putiah jo lagu ko, pasan dari Putra Namang bakawan-kawan. Salamaik malam, salamaik kontrol kapado Mak Dunsanak. Naiaklah urang Suliki baliak, pasan dari Dalam Tari jo urang Jabang Gadang, sarato Mak Datuak Badaro, tolong ondeh-ondeh aduah-aduahnyo tu 12 kali. Aduah Dalam Tari, ondeh Dalam Tari, ya, betul. Nan Bang Arif, Rini, lai sayang juo ka Rini salamonyo nyo, Ayah. Kalau ndak ado Rini nan barendang siko, ndak tapi bagurau bagai Bang Arif tu, Ayah. Bang Arif ka siko yo pai bajadi Rini sayang sajo nyo, Ayah. Ha, ni Rini baliak, Ayah. Kalau si Lila ka dibaco Rini, lah ado dek nyo nan baru, lah balupoan, lah bagiah tolak siput patuang si Lila tu. Nan kini ko, dek Putra Kamang, iyo Rini surang sajo dek nyo, yo. Papanjang sajolah dari zaman tadi, sarato urang Tiruang Gadang, Mak Datuak Bandaro, bitu juo. Tolong diparasaan adu-adu tu sandiri. Lunak bana tu, aduh, tadi. Lunak bana. Aduh, aduh, itu juga tadi. Panjang dah. Papanjang sajolah dari zaman tadi, jorang-jorang gadang, santai. Ah, itu je deh, udah ya. Jaleh, ah. Jaleh kan ado tu tadi lah. Ketek bana ado, adonyo dak taroma dek tetangga tu ya. Ko pasan dari Damatari jo Mak Datuak Bandaro, urang Jorong Gadang jo Kanda Sutan Mudo, a nan baduo-duo tu. Ya. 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 Kalau ka babisiak rasonyo kini, ya, iyo ka bawah lah, ya. Kalau ka babisiak, namonyo kini, ya, ka bawah lah. Kalau rasonyo kini di ateh pentas. Kalau rasonyo di ateh pentas. Anak tu tokak rasio ko, ya. Itu tabuka rasio beko. Apa kiro-kiro daya deh? Apa kiro-kiro ya? Iyo. Bawah lah bisiak. Ko indak namuah mancari babisiak, tak baraso indak dangan ka muko. Nan Putra Koto ko baru ka dapek surek izin kalua baru di dia. Pasan dari Putra Koto ka Putra Kamang ya. Kalau masalah Putra Kamang tu ndak tantu dek ambo ya. Cubo ambo kalua dulu ya. Ko pasan dek Putra Kamang, ko awak kalau untuak gajebo ko, iyo ba salero awak ya. Badan nan ketek asa nampak gajebo tu, ba tapi salero awak lah ya. Pasan dek Putra Kamang ya. Dulu, kandak dari Mak Datuak Bataro, ka dimabuak jando. Kama lagu kito, Putra Kamang? Baiklah lah, ya, lagu itu cuma lupo ah. Basarahan ka adik lah. Adik. Kiro-kiro lagunyo, Inyiak Surau. Cinan bana macam itu, lagunyo dari adiknya. Dik, ko pasan dari Bang Dedet, Dik, papanjang lagi ko, lah lamo wak ndak basobok, Dik, ayah. Iyo rindu bana rasonyo Bang Dedet ko ka Adik, ya. Adik, kok manjadi adik jo urang kampuang den ko, di ayo jo Bang Dedek ko, karanggi bisuak untuak balalek aman ya. Ko jadi ko. Siap, Krewes. Dari Inyiak Suku jo Bang Indra, lagu ko dipapanjang, salamaik malam, salamaik bagurau, samalam bajuang. Kapado Bapak di sana. Nah, iyo lah, usaho kocik dulu, ah. Pasan dari Inyiak Suku, ya. Iya. Kak Rani, sudah pulang. Personel kita ganti-ganti tiap malam, Bang Krewes. Ya, Bang Krewes. baju biru Yulia nama itu. Janda juga tu. Iya, jando. Kalau dulu yo rampiang, kini ndak rampiang lai doh, ni lah kusulik. Kalau dulu yo rampiang kecek Bang Indra. Kalau kini ndak rampiang lai doh. Wah, naiak lah puso ko baliak. Ya, kalau artis memang suka rokok, ya. Ipat, kalau model itu pantun Ipat, nan Uda marestui sajo nyo. Tapi tanyo bana lah ka Inyiak Surau dulu. Iyo lai indak namuah di Ipat. Iyo lai kareh atinyo, ya. Ya, ka mano tadi dah tadi? Jawek, sayang. Julia, ya. Terus sana, ya, terima kasih, ya. Kalau bagalo, kalau bacarai, mungkin nan sudah manggantian dulu, ya. Oh, sanak ambo Uda Matari. Tantangan tu dari Ipat ko, nyo kan lah bacarai ka bagalo. Iyo, mungkin Inyiak Surau ka ganti nampaknyo, ya. Kok iyo kajadian ko di Kemang, nah, ambo dak tangguang-tangguang Uda Matari bisuak, ya. Nan Putra Kambang kini ko yo sadang mancari informasi bana kini ko, di ma si ko gurau ya. Apo pesan dari Putra tu? Ya. Tambahkan hati. Ya. Ya, Abang Kremes. Nah, ini Ipan. Hah, dah tadi. Ko pas, ya, ko pasan dari Damatari ka Inyiak Surau. Ko iyo iko dek Inyiak Surau namonyo, di muko uda ko, cubolah buktikan ka muko, basalam ka muko, ya. Nah, nampak ko uda ni, ya. Pas mah nampak, sudah nampak, turun, ya. Ko pasan Pak Sio. Ko dek ang ado siko je, ko di ko kamari kami. Ko nampak majajak bawah je, ko pamayan. Pasan dari Bang Simon dia. Oi, Bang Simon, sasuai nyo suaro urang Mungo ko. Bang Simon, kalau urang Mungo ko sasuai bana dek Inyiak Surau ko, ya. Inyiak Surau kalau ka daki bagalau dek ko, apa? Ko lah basalam ka muko, ya. Lah nampak Bang Simon, ya? Ado jadinyo, lah basalam di empat, ya. Lain, lain, lain. Bantu like jo bagikan sanak. Kalau ipat ko, Inyiak Suro salaman ko, barik lawan ko, bagalo urang mah ko. Inyiak Suro, kalau ipat ko nan basalaman ko yo, iko nan ka diambiak tu pamenan. Barek saingan ko, bagalau saingan ko yo. Lai ka tolok, basaing jo bagalau. Asal di bawah sini. Cubo pulo nan pakai kacamato naiak jalan iko, sia pulo nan iko ko. Pasan dari Apak Majnun jo Bang Simon, yo. Ya, kalau iyo iko ka kontinyo urang nan lamo, diak lai ka adiak restui jo nan iko. Kok lai adiak restui, mah, tolong, tolong, ya. Di bawah pasan adiak. Di bawah lalok. Pasan adiak pulang. Pasan adiak pulang dulu ya. Nah. Ya, makasih Dama Tari, kami sampaikan nan suci, sarato Ngku Janiah, salamaik sampai ka tujuan ya. Lanjut. Saba, Dik. Banyak saba, ya. Ini, tolong ini, kepada Abang, Bang Arif, talanjua sayang kapado Nini, ini naiak dulu. Kuruihnyo badan, bukan banyak makan. Kurangi tempo, Bang. Bukan, bukan. Rini namanya tu. Live di YouTube. YouTube. Di YouTube, YouTube. Ini, ko pasan Bang Arif Putra Kamang. Dicaliak-caliak, dipandang-pandang rawik muko Rini samalam ko, baa dek ndak semangat nampaknyo bini ko Rini. Ya. Nini, Nini ko nan indak mangarati ko. Dek awak sayang ka Nini, namonyo mako pai awak ka luar negeri ko. Kalau indak, rancak lah lalok awak di rumah lai. Manga ka siko pai batanggang. Ya. Jadi, kan dek ulah Nini siko ko mah, mako batahan Putra Kamang ko siko ya. Kalau ndak ulah Nini siko, rancak lah pulang Bontang lah ya, pasan dari Putra Koto. Siapa ko Putra Malang? Marang. Marang dari duonyo. Ya. Kalau di Latu namuah bagarah jo si Lina, kalau di Niko ndak namuah bagarah jo Putra Kamang, jo Bang Arif tu, ya. Bantu subscribe-nya sama like-nya, kawan. pasan, Pak. Yo. Papanjang sini. Papanjang sini, lihat, lihat. Bang Deden kena ikut pulang. Ah, Bang Deden sayang, sayang, no. Eh, itu dia pakai. Dek. Kalau ndak tantu disayang rasonyo kini, Bang Deden ko turunlah. Kalau ndak tantu baa sayang Bang Deden ko, dek, kini ko turunlah duduak dakek Bang Deden tu, ya. Pasan dari Bang Hasan dulu. Iyo, Bang Deden. Iyo, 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 iyo. Iyo. Bang Deden, lanjutkan ya. Nah. Abang jadi? Iyo, sayang. Amak lah bapalo dek, ah. Bang Deden. Tu caliak rasonyo kini Bang Dedek, rasonyo kini Bang Arif. Dek Bang Arif rasonyo kini ka turun dah di adiak ndak, ya? Bang Arif, kini caliak lah dek Bang Arif tantangan jo Bang Dedek, ko lah baturunan di dalamnyo. Dek Bang Arif, ah, ka diturunan pulo sini dah. Ya. Duduak jo Bang Dedek ko raso-raso mandapek durian langkeh lah rasonyo, ko pasan dari adiak. Jawek pasan ciek lai, apo namo? Ka baturunan pulo sini lah. Ya. Datuk Sakti. Datuk Sakti. Reno Sakti. Panjang tu lah. Sanang lah ti Mak Datuak caliak minantu jo kamanakan. Dari Mak Datuak Reno Sakti, papanjang juo lah tu lah iko. Dicaliak-caliak, dipandang-pandang, antaro minantu jo kamanakan duduak baduo, sonang bana hati Mak Datuak Reno Sakti, yo, yo. Minantu duduak jo kamanakan, sonang hati Mak Datuak Reno Sakti, yo. Batanyo adik kini ka Inyik Suku. Batanyo adik ka Inyik Suku, Inyik Askia, Atuk Askia. Atuk Askia. Kalau manyambung-nyambung jadi, adik tu Bang Dedek lai ka Inyik Restu ya, Dik, nak? Kalau jadi. Di Bang Dedek. Kalau bajadi adik jo Bang Dedek ko nan Atuk Askia lai marestui dak? Oh, iya. Oh, iya. Lai marestui, iya. Gurau Putra Kambang jo Putra Palala sampai di siko dulu, beko yo ko nanti. Oh, makasih Putra Kambang jo Putra Palala. Eh, Putra Palala, eh, Putra Kambang ndak usah lah jadi dia. Oh, Putra Kambang, ndak usah lah jadi itu. Jadi Dila bagi 1 ringgit. Jadi Dila bagi 1 ringgit. Jadi Dila ndak usah lah. Lagi lah. Yo, ko bayia bagai lah susu putiahnyo. Bali rokok kan? Ko bali rokok bagai lah sabungkuih. Salamaik malam, salamaik bagurau, salam duduak kapado bapak dunsanak dari Ibu Suku, Ibu Jo, Bang Putra, Ibu Datuak tadi. Ya. Adik, kalau balanjo nini ka dibaco, Dik, ya. Bisuak dikiriman sajo ka dana, bisuak, Dik, ya. Itu jadihnyo, ya. Hah? Cik, no. Katiko jadi lah main cash. Wakatu jadi lah main cash 1 ringgit, ya. Pakai dana kayak gitu. Ya, dah. Kini pada lah pakai dana, Nini pakai. Kan ado dananyo, nyoroknyo pandainyo tunai tu nyo. Nini dak ado dananyo doh, nyo pandainyo tunai sajo nyo, ya. Dak ado dana nini doh. Awak main cash pandai main tunai. Malam. Dik, itu rasio kami baduo tu, Kak Dik, ya. Ya. Awak bialah cako pado panonton Putra Pala. Dak pernah Putra Kambang mangirim nini dana doh, katonyo. Agiah ajo lah kini, kuah. Agiah ajo lah kini. Mangecek Dila lah batalak suruh pun Datuak. Mangecek ka Dila lah batalak suruh pun Datuak. Kini ko mancarinyo kan? Putra Kambang iko urang nak tunggu, ado jawab. Putra Kambang ko urang ko nak tunggu, adik ko tu ko jawab ka muko ciek ya. Sabalum pulang. Sabalum pulang. Ya, jawab ka muko ciek ya. Wow. Ai, Putra Kambang, iko tu urang kecil baru lagi. Batanyo ciek ka makanan sadikihnyo, nak bawa-bawa kuah, bukaik jo labu. Sudah makan. Naiak martabat sadiki, pasan Pak Indra jo Inyiak Suku, Datuak Sati. Oi, martabat sadiki, iko nan babaok ko a ko? Iko nan babaok ko pokaik ko atau labu? Iyo. Aku pasan dari Pak Indra. Oh, mantan nyo suruah jadi namo no. Kalau ka ateh beko, puncak piti 50 lah kurang yo. Oh, mantan Inyiak Surau. Adiak tasabuik namo. Kalau ka kateh beko, paling kurangnyo mintak piti biru salai ka Bang Dedek rumah. Ko pasan dari mantanmu, Inyiak Surau. Ayo, lagi. Ini acara bagulo di lapiak sajo, krewes. Oh. Oh, martabak. Kalau dulu iyo titiak aia liua den. Kalau dulu iyo titiak aia liua den. Badan ndak ciko. Badan ndak ciko doh. Kini guliak ka guliak, guliak ka guliak, lah siang juo ari kan. Kini guliak ka guliak, guliak ka guliak, nan ari lah siang, nan taruih dah karajo ndak jadi. Nan suko gadang-gadang ko dori. Nan suko gadang-gadang ko iyo dori yo. Ya, pesan dari Bang Indra. Contoh nikah dia, Pak. Cantik tadi, contohnyo nikah tadi lah. Buruih kan tu? Nak mangari dia boleh nikah dia. Walaupun adik duduak jo Bang Dedek, impus dari Datuak Sati. Biapun adik duduak dakek Bang Dedek, namun impus dari Datuak Sati. Kalau minta impus ka Bang Dedek, ndak ado balanjo anak pagi. Kalau diminta impus ka Bang Dedek, ndak ado balanjo anak pagi beko, ya. Termasuk Datuak Sati, kan? Ah, pasan ka Bang Indra. Bang Indra. Pesan ka Bang Indra, adik. Bang Indra. Rancak iko ganti rami tanam. Rancak iko ganti rami tanam, eh. Gemoy. Gemoy. Ndak bakasuah angek juo. Lain labu dibaok jo gondang, gondang pun bukai. Kalau jiko adik Bang Indra mandukung. Kalau jiko adik Bang Indra mandukung ko, ma kati Bang Indra? Jadi. Ayo, Dik. Ndak talok dek Jen, Dik. Ndak talok dek Jen, Dik. Sakadangnyo. Dik. Oh ya, Dik. Ndak talok dek Jen, sakadang mah, yo, pesan Bang Ira. Hinggo pintu sajo bisa masuaknyo. Hinggo pintu sajo dah bisa masuaknyo. Pado manapik bialah ka ilangan den. Pado manapik bialah ka ilangan den. Manyanguah se inyo ko. Manyanguah se di pintu. Manyanguah-nyanguah di pintu sajo ni, Dik, ya. Pasal jadi Bang Ira. Ndak talok ka Bang Indra, tapi ndak sampai je. Indak. Kalau dipatik-patik, kalau mode iko. Kalau dipatik-patik, mode iko. Kalau mode iko sando pariuak nasi. Kalau mode iko sando pariuak nasi. Ndak sampai dek sando pangadang Bang Indra. Ndak sampai dek sando pangadang Bang Indra tu. Ya, apa bisa jadi, ya. Nyo, ndak sampai dek sando pangadang nyo pariuak, pariuak ketek, ya, iko pariuak gadang ko dia. Kembali, ya, jadi. Kecek takuik. Padahal ndak sampai. Ndak sampai ko dia biasa, bahasa nak banyak kambang ko datang kan. Sampai di pintu je. Iya. Sampai di Pasal tu tadi. Pangadang singkik. Lah, jadi sando pangadang singkik, Bang Indra, manga pariuak. Pasal iko pariuak gadang. Lah, jadi sando pangadang singkik, ya, pasal apo pariuak urang? Ndak buliah baitu, bro, ya. Iya. Hah? Iya. Pasan, Adik. Pasan, Adik. Kecek Bang Indra sabanta ko mah. Kecek Bang Indra sabanta ko mah. Awak harus sadar jo sandok pangadang awak nan singkek. Awak harus sadar jo sandok pangadang awak nan singkek, katonyo. Kalau nan nasi nan kari-kariannyo pariuaknyo yo mode-mode ko keceknyo. Kalau pariuak nan kari-kariannyo, yo nan mode-mode ko, mode adi ko dia taloknyo. Ayo. Ya, kalau pariuak-pariuak gadang, pariuak ransang, mereka nak takariah dia lah, ya. Takariah. Takariah dia, ya. Patah beko sarang gadang nasi. Patah beko sarang gadang nasi, ya. Pariuak, ah? Pariuak di lua, yo. Pariuak di lua nanti, ya. Ah, iyo, udah.